Men kéné, Paman. Jadi amoné-moné kali rasa lengar Paman. Akhirné Man bin ngayah pas Imlek. Ini mula hari keramat ya. Imlek. Tilem. Misi Covid bin. Hampir 2,5 tahun liak. Makenta. Mirip kayang punyan biu, punyan gedang semakin mengecil. Biasa ini punyan gedang ini paling sing, wah, 2 meter. Ini cucung gedang renteng ini. Suksma, panglingsir titiang sareng sami itu luar biasa. Dini kan nyidang di Gianyar. Mana tepuk tangan dulu lagu-lagu. Lagu-lagu. Nyonya abang di balik kentang nak bagian. Nyonya lah, buka orang ya dagang kentang. Lah kagak jadi yang jani lah ke berpikir nih Covid ini cek nyak, jadi cek ngerti sai Covid deh gitu. Awal tahun, pengaran baru, ini kasusnya itu. Cuma dia ini. Gue mikir akhir tahun, gue kasusnya itu. Gue mikir hari raya, ini menek kasusnya asalnya Covid ini agak up to date. Cyber medsos saya. Bidan bapakné pandemi, jani omné Omikron. Keluarga tuh. Makanya Covid-19 ini liak sejati. Onyo penyakitnya kalah, onyo penyakitnya balik nama. Bidan ada nak sakit gula, jani mati ini Covid. Yang lah misan, ampura, misan tiangé ngelah gagal ginjal, pang pindo cuci darah tiap minggu. Orang bisa ngomong, imbok, gagal ginjal, nah, sing kéngkén, ujang, cuci darahnya, cuci, ke kamar mandi. Sing maksudnya apa kamar mandi, sandalnya sikatina malu, selalu ajak ke rumah sakit, konén berangkat dulu ngomong. Memang ini nyuci ginjal di kamar mandi, konceng namanya, bro. Cuci sandalnya, ajak ke rumah sakit. Covid lantas, ngorang misalnya mula apa mboké Covid koné harus isolasi. Nah, aliang dewasa pasti ngaben tuh. Mungkin cuci darah tiap minggu dua kali, Covid isolasi 14 hari, musim kujang-kujang kok pasti mati. Aliang dewasa kremasi kan, lima paket. Kal hijau, kal hijau. Sing kan agak nama lu. Masih ada penting san tuh malu hijau. Ini masih penting san agak malu, nah, kalau ada satuan dia keluarganya. Masih ada penting san tuh malu gede hijau. Ada keluarganya kalau tekel, kalau tekel. Ini keluarga orang tekel. Ibu sami. Pergi. Ini yang kaget ada konén tekel keluarganya, orang malu main. Masih ada hijau, ada kan hijau-hijau nah. Kak malu ya. Apa? Udah bagus duduknya? Ya, udah. Oloknya ngenah dulu. Ya, generasi jani yang benar, bukan ngurukang, nak ngerti. Ngoyong nggih, nggih. Sing cerepitan. Boleh kan, nengil, zaman jani tolih gitu. Apa lu gitu. Kalau zaman jani generasi itu cara mendidiknya beda. Beda kan nani pidan. Jadi nani pidan baru tolih gini. Luntur di jalan jadi tolih ini nyeledet. Makanya pelajaran tatap muka sudah dimulai sejak kecil jani. Asal orang belajar, belajar deh. Dengeng mah tuh ada tatap muka tuh. Pasti tatap muka tuh. Makanya yang orang panak-panak ke jani nak berat, lén aja pidan cuma raga nu cenik tuh. Penyakitnya jani modern, penyakitnya jani penyakit B, bengkok. Yang pidan penyakit apa? Tenges. Makanya pidan pilek. Zaman jani ngalih pilek sing ada. Baru pilek gede-gede banget sirup sok. Ngoyong pileknya nak pilek nika batuk, pilek nika penyakit umum bang, ya pang cekek-cekek. Di zaman pidan kenapa? Di jumah-jumah itu jarang ada kehilangan. Lah anak tua, kemudian bangka penyakitnya paling dekah. Lihat. Nak ngemaling berpikir, ya jadi kan gitu, bang pil obat tidur, lep-lep pules nih. Balik ini berkeliaran. Kayak nasi berkeliaran, lah cicing-cicing di kamar, raga di sisi. Balik bumi ini jadi. Pidan jelemane bungute ngalih mangan di kijeng. Pangidang makan gede gaé jemak, jani lén makanan ngalih bungut. Tinggal telepon, 12.045 teka McDonald. Saya mau apa, paha apa dada? Gitu. Dada ya. Gitu. Enggak, paha aja. Pakai sayur nggak? Kangkungnya keriting-keriting gitu. Jani percuma ngoyong kayang cewek ada apa? Bakal repot gue jani. Tapi aluhné kéngkén serba praktis ya nak pidan orang. Jani zaman Kali Yuga, bobok jani zaman Kerta. Apa alih ada. Alih mantra sing perlu belajar ke pasraman, buka Mbah Google. Mantra makéték-kéték kan ada. Nyawab soal sing perlu belajar, tinggal ngaku HP kan. Ada sing belajar jani. Oh, zaman pidan, oh. Asal gua masuk semengan itu, oh, zaman yang SD, inget zaman SD itu mabaju merah. Apa mabaju putih, macelana merah. Misi tepi selem. Sia lah selalu. Senin yo, Selasa yo, Rabu yo, Kamis yo. Misi jaring jit. Babat kan di celana. Persis saringan tahu di jit. Asal upacara bendera harus hormat, krak kesir-kesir wangi. Ngenah agak benjol-benjolan tuh jit dan burik. Dengesan. Jani onyong magelang pidato zaman jani pidan sing ngantuk. Nah, nah, nah. Nah, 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 enggak, enggak sih, enggak. Nah, bang, imam lain kamu kerauhan ini mau bujek bang ke ini. Jangan sampai ke sana kerauhan ya. Sampai sini aja ya. Ya. Nggih, nggih. Apa lagi moto ya moto. Nah, ya moto. Ayo sangkep persiapan untuk pelajaran mana apa ya PR. Nah, moto sih. Nah, dunia anak-anak jangan dan dunia anak-anak dibawa ke perspektif dewasa tuh boleh lagu nih. Tahu contoh nih, berbakti ke pura aja anak ke pura. Ayo semayang, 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 sing ewah. Jero pidan aké. Ngebakti apa sing? Sing. Ayo, Mas. Lah ini kan lain panaké. Ayo ke pura, ada nggak mainan di pura? Bukan di pura sing mebakti mainan kagak, Pak. Itu. Jangan ditembak temennya ya. Ya, ya, ya. Apa nih? Ya, ya, ya. Gua ngoyong-ngoyong tembak aku di paling. Gitu. Panakné ku jimpit ya. Pakai raga boleh nih. Makanya raga jadi diciptakan untuk menjadi orang kéngkén carané raga membentuk generasi-generasi ragané pang betul-betul menjadi generasi yang cerdas melalui sarana seni dan budaya kita bangkitkan generasi-generasi kita yang berkualitas. Ini dua saja nih, ya, di sini kayak nang rangga, kayak nang, wah, rangga budal, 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 minggir, minggir, minggir. Rumah jangin nu nak makan pendek, ada rangga. Ini boleh rangga, aku butuh sih ngomong kamera. Rangga ini kamera, kadang-kadang tukang punduk barong ngomong kamera di kantong. Yang lah timpal, mundut, betara ini kalau melasti ke beji, kalau punya wali di pura desa. Di tengah rangda ini dang siaran lagi, di tengah barong ini dang siaran langsung. Lepas tangan, cara ngabuk emek, ngabuk barong. Ini ngisi pengenalan barong, ngisi HP. Ah, guys, lagi ngiring, guys. Ternyata sumpek amat, guys. Ini dang selfie di tengah barong ini siaran langsung, amat sombong itu. Gitu generasi ini jadi nyak, kalau nyaman jadi tompel, luar biasa nih. Kenapa, Bel? Ada, Bang?